ano ani friend masa commento saka je tangni jugo sala keuni bihi bosai tai masani bosai bai tai masani bihi khogi khalai nika o matter kisa shadi nei ke o matter ang jesuk buji mani ani jesuk tak suk jorate analyze khai buji mani asuk jorate ang jesuk buji khata ang omun ron shana nai tongo tangni jugo taimasa ni bihi taimasa ni bosai bai hamjang lai mani reason hingke no joto to hamjang laiya baksa hamjang lai je jara hamjang borong ni mainly problem tamasa de saiman choritro problem boni choritro si hamya tak jeni character sikisa kalaija boto bosai tong to tuina taimasa bai hamjang lai nai taimasa bo bihi tong to tuina taimasa bai hamjang lai nai omo nung sawibo keuno kasari narok magla kutugibo narok magla buibo narok magla bo oma haiki si ujiwi phemani oma hai si ongnai bo mono nung kasari narok maya 100% ni bisingo rondi 10% ni choritro saya borok saya no tongsi nai borok na tai o sui khitong wasung bisingo dawai batai sujang ya omti hai ge omono yakar si omorok tai sali ata omorok tai 20 to 30% ang jeta feel khaita bihik rok taimasa ni bosai bai hamjang lai mani reason hingke kisa rang ni crisis rok tong hangke family bo bihik je mamani musuk te mani angke ganang sakri ganang sala buini bosai rong rutu gota am hai bri rok hingke tai bosai kaham ke dhyan ria like care khaiya respect ria hamza kiya suang mang nangai kalai tong jak yang waisa kalai jak nogo bo phaiya nogo hati kare shom kare mosa kare amoni kono hosh kare om hai salarok ba bari kharjak sinai bile thai bosai rok hangke salarok temne te bo bari nai thongno ka hangke kisa cover do kisa joto no kamjor belai no kom sala tongo je bari nai thongno ka hangke bakha dug dugong ya om hai sala mab suk tongsa kom waise yak bai lekha manai om hai hayada imo hai dunia kono sala de tong je bari nai thongno bai bakha dug dug ong jagya om hai salarok belai no tong phano yak bai si lekha goni manai om hai sala tong khain ke ta masa mangnai maktham mag bari 10 jon 100 jon romdi tai joto no bari nai thongno la hain ke kisa phano nai thongno la hain ke esu bari basaga nang thong bone bihi waise Aishwarya Rai Bachchan phano ong thong still botai masa bari nai thongno ke bakha dug dug ong jang nai om natural si hingke om hayo kono bari kisa phano chance ra la hain ke asala bisik ni bagai jesu kono hamjama tong thu loyal ong thu salale hasi hamjang nei tai masa bari chance ra kanke bobuni bihik no buya kanna soikla o tai masa bari no buya kanna soikla bo bihik bai manjala hain ke bihik no yang no phai bai nei kintu tai masa bari no bu kisa phale bo bai kok kaham sanani kisa se boni nogo thanani musung nai chini borok bu sarokta chini je tipra sarok tong mani onek kom boyosunu kaijak lai paile tabo 18 19 kawa baksale 18 19 asi kaya an parao butong omti hai 16 bosoni 15 bosoni 14 bosoni bosa prile 12 bosoni sasi tong kaijak lai paile jak alokhe u 20 25 bosor kala hainge ofnoke tai masano masa chajagi angui thango bakha bori wi thangjak ta already mane asukhe no masano masa sini lai sokka hai bata bohno jo khaisi kawbang lai sine ofroke masani masa mokhang nuglai kanke omte nu amo ekdom kom boyoso kaijak lai kanke omte he ongo pore hinke o je infatuation mani just liking to mani omo pai thango ek loge tongte ke liking pai thangla hinke hamjang ma bo keri khata ofnoke hinke tai masa option ka hamman kanke thanglai pai oro bu kabangma marriage bai thango omte heke bo amoni ekta na solution je masa kaijak na phno hamjang lai kanke phano omti hai nugita hamjak di chakri ganang bonole hamjak sima paisina jabardasti hazai apna hamjak paisina chakri ganang beton manai hinke ang aram se tong manai ni bri lok especially omti hai wan sobai kono din kono salano ta hamjak di ar sala rok hinke o ma bri kahma dunia wa hai se bolai phunu ma sine loge rong no e an bihi busung nai thok nai om hai nai ta kaijak di
স্কিন সাজা হই থানায় বুড়ারাই থানায় সাজা বুড়ারাই থানায় দ কিন্তু বখা কাহাম নাই কাইজাক লাহাইকে অ বখালে বুড়ারায়া অম নতংই থানায় থ্রিয়া শাক অ বখা কাহাম নতংই থানায় কিন্তু বড় বসুক মেচিয়র বসুক বুজিমান নিনি কাহামনি লগে লগে নিনি হায়ানো বুনমা হামজানাই ব নিনি কাহানো মা হাজাক থানায় নিনি হায়ানকে একসেপ্ট খাইনা মালিয়া অমহাই বড় রনখেতা কাইজাক দি নিনি কাহামনি লগে লগে নিনি হায়া বতো নাই নিনি হায়ানো হুত্তা পুরা একসেপ্ট খাই মানা নাই আর হাজাক লাহাইকে কে কোনো ট্রুলি হাজাক লাহাইকে অটোমেটিক্যালি বরক চেঞ্জ হই থাঙ্গো আং বনো হামজাগো বয়মো জাজাগিয়া হিকে বজিটা জাজাগিয়া আং অমো খাইগেলা অমনো হামজাগমা ব আনো অমো তাক খাই দেখিনি সানা নাঙ্গিয়া আং নিজেনি হইতে খাইয়া অমসি হামজাগমা Norokni bukung khunjute totrani bemar bai tekto manjakda hunke leria kari dati phaiye naijak phai baidi norokni amsaini mohana mediclinic and diagnostic center orowo tongo bukung khunjute totrani amjoknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tripura bokhoroksa MS ENT specialist chini orowo morokni machine bai amjogi naijaku abono karibo amjogi naijago bukung khunjute totrani dal bidal bemani jungjal rok bukungte hama hori maya angmani khunjudu rok mani thyroid totra phuliwi roban mani matric cancer ungjak bemar rokno belai kahamke saktharei amjogi naiphayo kokti sal brum no khwai mohana mediclinic